Ini dia hasilnya teman-teman, konektor masker yang sudah saya berikan kancing di kedua sisinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Ambu Kinan. Di video kali ini saya akan membuat tutorial mask konektor atau konektor masker dengan bentuk hati. Nah, seperti ini. Ini adalah bentuk hati atau bentuk love. Dan bahan-bahan yang kita perlukan adalah jarum rajut atau hakpen. Yang kedua adalah benang rajut. Lalu mancis atau korek api, kancing batok atau sesuai selera kalian, benang dan jarum jahit, lalu gunting. Oke teman-teman, langsung kita praktekkan saja. Pertama-tama kita buatkan rantai terlebih dahulu sebanyak 5 kali. Rantai pertama ini tidak perlu dihitung. Kita mulai membuat hitungan di rantai kedua. 1, 2, 3, 4, 5. Dan kita akan mulai membuat bentuk hati atau love-nya dengan membuat 3 DC. DC ini kita akan memulai mempraktekkannya di lubang yang keempat. Di lubang yang ini sengaja saya besarkan biar muat untuk semua rajutannya, karena ini akan menjadi titik pusat daripada bentuk hatinya itu atau bentuk love-nya. Kita buat DC-nya 3. 1, 2, 3, dan kita membuat HDC sebanyak 2 kali. 1, 2, lalu kita buat SC sebanyak 2 kali. 1, 2, rantai atau CH sebanyak 1 kali, lalu kunci di bagian sini. Kita masukkan jarumnya ke bagian sini, lalu kita kunci. Nah, sudah jadi setengah love atau setengah hatinya. Lalu kita praktikkan lagi di sisi sebelahnya. Pertama kita buat SC sebanyak 2 kali. 1, 2, HDC sebanyak 2 kali. 1, 2, dan DC sebanyak 3 kali. 1, 2, 3. Terakhir kita buat rantai atau CH sebanyak 2 kali, lalu kita kunci di sini sampai membentuk hati atau love. Nah, begini jadinya teman-teman. Ini sudah jadi. Kita akan membuat 6 bentuk hati berikutnya dengan cara yang sama. Kita buat dulu rantainya sebanyak 5 kali. 1, rantai kedua ini kita buat agak besar karena akan dijadikan pusat pembentukannya. 2, 3, 4,
Lalu kita mulai lagi DC di lubang yang keempat sebanyak 3 kali. 1, 2, 3. Kita buat HDC sebanyak 2 kali. Kita buat SC sebanyak 2 kali juga. Lalu rantai sekali. Dan kita kunci di sini, masuk ke lubang ini. Nah, di sini kita kunci agar membentuk setengah hati atau setengah love. Kita kembali rajut di sisi sebelahnya. Kita buat SC sebanyak 2 kali. 1, 2. Lalu HDC sebanyak 2 kali. 1, 2. Dan DC sebanyak 3 kali. 1, 2, 3. Terakhir kita buat rantai 2 kali. Lalu kita kunci di tengahnya seperti ini. Seperti ini teman-teman. Kita ulangi cara yang sama untuk 5 hati atau 5 love berikutnya. Ini adalah hati terakhir. Setelah ini kita putuskan benangnya. Kita kunci terlebih dahulu supaya lebih kuat, seperti ini. Lalu kita putuskan benangnya dengan cara dibakar. Lalu sisa benangnya ini kita sisipkan. Seperti ini, biar tidak nampak atau kelihatan. Kita bakar kembali sedikit. Tempel seperti ini. Di sisi ini juga, ini tadi tidak tersisipkan, jadi kita bakar juga. Nah, seperti ini jadinya teman-teman.
Terakhir kita jahit di kedua sisinya kancing batok ini, atau kita tempelkan kancingnya, kita jahit. Ini dia hasilnya teman-teman, konektor masker yang sudah saya berikan kancing di kedua sisinya. Ini bisa kalian pergunakan sebagai penghubung masker kalian di masa pandemi ini ya. Oke teman-teman, sekian video dari saya, semoga bisa kalian ikuti ya. Dan jangan lupa untuk like dan subscribe channel saya ini untuk mendapatkan video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.